ga ke tamiše magoši ga ke tamiše batheeletši ba ile go mangaka baruti ka kakaretšo ke tamiše morota o mogolo ke tamiše ka mafarahlahleng ke nyaka re bolele ka bana ba go adoptiwa ba e leng gore motho wa mme o kgona go tsamaya a šegofatšwe ka ngwana a fetše a mo tlogele ka kua meagong ya ka kua ba alafa go batho ile go sepetlele then ma-social worker ba šale ba thuša ngwanong gobane mmage ga a monyake so ngwanola ge e le gore o tlilo fihla ka gare ga malapa a ga borena go na le tshepedišo e leng gore swanetše re isepediše ka gona ntate Morota ke go kwa Moroka ya ke taba e thata e ke bolelang ka yona e ama batho ba bantši fela gore o tle o tsebe gore e ama batho ba bantši o tlo o tseba ge o šetše o le ka gare ga yona goba ge o ka tenya ka gore o mang o tšwa kae o ya kae ga ke bontšhe mohlala ntate Morota ge re ka boela kua moragong ga nnyane ya segaga borena kudu ge re tla tabeng ya motho wa mme wa mosadi a ba nape ba dumela gabotse gore o swanetše go hloka ngwana ka lebaka la gore mosadi yo mongwe le o mongwe go na le ditlhare tše di lego gona tše di mmelago tša go thuša motho wa mme gore a kgone go ba le ngwana ke go kwa Moroka go na le ditsela tše ntšhi tše re ka di berekišang go batho ba bomme bao e lego gore ba hloka masea ge ba ka leka go šomiša mehlare ye e leng gona go thuša motho wa mme gore a be le ngwana ba bona e sa ba berekele re na le tsela ye re e berekišang ka segaga borena pele nka tsena mowe ntate Morota ke nyaka go tlhalosa taba ye go hloka ngwana go bohloko go hloka ngwana o tla gegeya ke batho go hloka ngwana o le ngwetši e tla banke o ka re o sesegišwa goba batho e tla benke o ka re ke mathomo ba bona wena go le bjalo ngwana ka segaga borena re a mo kgopela ke mo ke reng go ya ka setšo sa segaga borena re tsela tše ntšhi kudu tše re di berekišang tabeng ya ge motho a se ne ngwana ge o se ne ngwana re kgona go go hlatlegela go go apeela ditaelo tša gore o kgone go ba le ngwana o le motho wa mme ya and then ge re ka leka tšohle ka moka ra hwetša e le gore ga o be le ngwana a re no ya go tšea ngwana ka kua ntle re boelela ga geno go bana ba o belegwile le bona re ya go kgopela ngwana o e leng gore a ka tla a re belegela ngwana re le ba ga moremi a re tšwe ra ya malapeng a mangwe and then ge mme ola ga a ka tla a re belegela bana nambile yena le sesiage ba dula ka mo o tlo godiša bana le sesiage go ne ntwe re e tšhabang ge o bona ba sepediša dilo ka tsela ya mohuta oo ke re gone jwale ntate Morota ke motho wa monna a ke ne ngwana mokgekolo wa ka ga a ne ngwana mo gongwe nna ke le monna ke nna ke seneng peu ye botse ya gore nka ria bana ya mosadi wa ka ga a ne molato ke nnete and then ke mola o kwang ba re bakgekolo be ba kgona gore ge Morota ba mmona gore wa pallwa sa ile makgoweng ba kgopele rangwane ba re nko etele ka mola ga a boa a kry-e le gore ka kua mosadi wa e phepela jwale ga di sa diragala tša go swana le tšeo go tlhompha eng basadi le ditokelo tša bona le gore bona ba nyaka eng go bohlokwa go kwa gore motho o nyaka eng a ke re ntate Morota mara fela re swanetše re tsebe gore diphetho tše re di tšeang kudu tabeng ya ngwana swantše re lebelele ditlamorago tša gona go adopta Moroka ee go ka ba kotsi jwang ngwaneng ge re bolela ka go adopta ngwana re bolela ka go ya go kgopela ngwana a kere ene ngwana o re mo kgopelang a re tsebe ga bo papage a re tsebe ga bo mmage a re tsebe ga bo papage a re tsebe ga bo mmage
ngwana ka sega ga borena ga a tsena dikgorong tša ga moremi o swanetše ka molao re botse badimo ba ga moremi gore re ne ngwana shu gomme ngwana o re neng le yena o tšwa ga moruta re tšwa go motšea ga moruta re tlilo mo tsentšha ka mokgorong ya ga moremi le mo amogeleng le re ge le mo lebelela medimo le mo lebelele ka leihlo le le botse la ge le lebelela bana ba bangwe mo kgorong. Jwale ge re adopta ngwana re molata ko sepetlele ge o fitlha ka mo gae o re ke tšwa go tšea ngwana kua sepetlele ka gore ga ke ne ngwana o tla ba badimo ka lebaka la gore o swanetše o ba botse gore ngwana o tšwa kae gobane ngwanong go sasa o tlo nyaka go nyala goba go nyalwa malome ya ge e tlo ba mang. Badimo ba bagolo ke ba ga bomme ge ngwana a nyalwa a sene malome a sa tsebega ga bo mmage e ba bothata. Go ya ka sega ga borena ntate Moruta taba e swere batho ba bantši a ko go botse gore e swere batho ba bantši ge e tla kae. Nka no ba o mongwe o e leng gore mo gongwe re a kgolwa ka o ile a adoptiwa. Nka no ba o mongwe e le gore magolo a ke mme ile ya ba ngwana e leng gore ba mo adopt kana ka ona mogo o šašarakantše leloko o šešerekantšha leloko a kere. And then taba ya go swana leo di-family tše ntšhi di bona kang ge o phasa badimo a ba go arabe ge o rapela badimo ba geno ga ba go arabe ba tšea nako ge le ka hlaba kgomo le hlabela ngwanong go tsoga tlhakatlhakano ebile go tsoga le mako ge le ka hlaba pudi le re le phasetša ngwanong go tsoga tlhakatlhakano ebile go tsoga le go senyega ga dilo tše dintšhi. Ntate Moruta ngwana a se papadi ka sega ga borena ge re šetše re tsena tabeng ya gore ngwana re ka ya sepetlele ra motšea ra motšiša kelo ke bolela se go ne le bana ba e leng gore batswadi ba tšwa go ba tšea lekgono ba ne le bona. That's why ke re nkgeno ba ke le moremi ke le so gane tate mogolo wa ke o ile a latiwa mara fela nto ke nyakang go e tseba ngwana ga a timele ebile kudu medimong ya gabo ga gabo mmage medimo a bommage e ka se tsoge e dumetše gore ngwana a no fiwa batho a timele fela re no re tla mo godiša e tla ba wa rena e ba boima gobane ke gahlane le batho ba go swana le ba mohuta o ba bantši ba ke gatlhaneng le bona a ba lokele ke selo ene ba bantši ba ke gatlhaneng le bona dilo tša bona di senyega le go feta. Lebaka ke gore ge re bolela ka ngwana re bolela ka motho e leng gore o tlo gola ge matšatši a ntše a ya pele akere. And then matšatši ga ntše a ya pele a tlong go gola ke motho e leng gore o tlo feleletša e le gore kua pele o ba le bana ene o swanetše go fa bana sefane ene motho kudu ge e le gore ba mo adoptile go fela go e ba le bana ba bangwe ka mogare ga kgoro ba fela ba bolela ba re wena gape ga o wa borena ba no go lata kua sepetlele ba go tliša keno ntane ntwele e thoma go swara mang e thoma go swara ngwanola gampe ntane ngwanola o thoma go tenyaka ga a tenyaka ga a tsebe gore o tšwa kae ga gabo ke kae ga gabo mmage ke kae ga gabo papage ke kae. ya napa ya ba le tharollo ntwe Tharollo e gona ntate Moruta tharollo e gona fela batho ba bantši ba swanetše gore ba tenyake ene kudu go bana ba e leng gore ba ka gare ga seemo sa go swana le se ke rata go ba fa maele a gore ga ba dule fase ba tsebe gore ba ga bo bona ba ba kgopetše kae. Bothata ke gore go ne le kgonagalo ya gore ge ke go fa ngwana jwalo ka social worker ke lefa ke re nna ke le moremi ga ke nyaka gore ngwana a ba tsebe le gore mmage be e le mang ebile le sekebe la mmotša ebile maina ka sekebe a tšwelela and then ba ga malefo ba tle ba tšee ngwano ba sepele le yena ngwano la go sasa a gole tša bophelo di motlabe ngwano la go sasa a gole a senyagelele ke dilo ngwano la go sasa a gole a be le malwetši and then ngwano la ga kanega ga a boela
sepetlele ge o fitlha kua ba re no rena mmago ngwane ga re motsebe go ngwadilwe gore re seke be ra le botsa gore ke mang. And then go diragalang gore ngwana a fole a re gopole gore segaga borena se kgona gore go be le malwetse a tlholang ke sedimo e se boloi ka segaga borena. go na le malwetse a hlolang ke sedimo. Go na le malwetse a tlholang ke sedimo e se go boloi. A ke re gale ge ke no ba ke botšiša tate ka kua gae o mpapolelwa gore kua gale ge mosadi a fetša go belega a hwetša gore ngwano ga a monyake o ba a mo iša ga rakgadi yage goba a mo iša ga malome yage ga gabo. And then ba mo fa bakgekolo ba kgoro gore ba mo godiše gore motlhang ngwano a nyaka go nyalwa a tsebe gore nna ko wa ga mang le lenyalo la gage le tle le kgone go amogelega. Ntle le lenyalo segaga borena ge o le motho wa segaga borena o swanetse o no dumela gore motho wa setšo o ka no ba o se motho wa go phasa gantši mare tšatši le lengwe badimo ba ka go nyaka bjala and ge o ya go khunama mola o khunama o re o mang. So tabeng e re swanetse re thuše batho moruta. Why ke re swanetse re thuše batho? Ke nebile le family nngwe e tlileng ka mola gae mabapi le tabeng ya ge ke tlo bolela ka taba e. Ke bana ba babedi ke bieso mokhalabe o tswa go nyala mosadi ga a fetša go nyala mosadi o la hlokofala go a šala bana ba ya go nyala mosadi o mongwe ga gabo mosadi ola a tla sia ntlo go tla go godiša bana ba sesiage. Ge a fetša go godiša bana ba sesiage o sia ntlo a tlhoka bana a tsamaya ya go adopta ngwana. Ga a fetša go adopta ngwana ola ba mo adoptileng ba re santše a šale ka mogare ga lapa. Batho ba le ba phela ge e tla kua pele ngwanola wa mafelelo a tšweleng stena a tekagetšeng mola sedimo sa mo tsogela maatla sa re wena boela ka gae ka lebaka la gore re ya go nyaka. Lapa le šetše le nnoši ka moo go na le ngwana o e leng gore ba tswa go mo adopta. And then ngwanola le yena gare jwale nna ke ya kae ke mola go thomang go tsoga dipolelo tša gore wena ga botse o mang o tswa kae o tlile jwang. Ngwanola le yena a tswa stena ya go tekagela mo a tekagelang gona. Ga a fetša tekagela mo a tekagelang gona go fihla nako gore jwale o a robala. Ga a fetša go robala ba gabo ba re no ngwano ke utswa go tšea ke mokgekolo ga tle keno a tla bolokwe ka keno. Ke tsege re boloka moruta ge ke nyaka go no go botša gore taba ya go adopta ka segaga borena ke tlhoba boroko ebile ke bothata. Re gopole gore ge ngwana a nyalwa go nyakega malome ge ngwana a robetše go nyakega malome ya ge gore a tla mo alle ka kua yang go robala gona. So ya ba bothata ba gore a bane malome gonne le go tsogile tlhakatlhakano ya gore go robetše lasbone ka mola and then badimo ba re lapa le go nyakega ngwetši ya lapa. Ngwetši ya lapa ge ba ya go inyala bo nyalla o mofe gobane mo re ne le di lasbone tše pedi o mowane ko ba mo adoptileng o mongwe ke ngwana wa sesi wa seantlo wa tlileng seantlo. Molao wa setšo se segaga borena o re moruta ge ke go tšea o e tla seantlo gore gore nna le wena re le bosesi re hlakanela motse ene ge re hlakanela motse ngwana wo e leng gore bana ba e leng gore ke ba sesi ke baka ge nna nkare ke fihla ke le seantlo moruta mpha bana ba bangwe ngwana wa ka wa lasbone ke yena e leng gore wa lesogana o tlo šala ka mo wa sesi wa tswa. So jwale mo re bolela ka dilo tše pedi tše e leng gore di tlhakatlhakantšha kgoro. So nna maela e leng gore nka fa batho ba bomme ke gore ge e le gore ba ya go šia bana a ba nyake bana a ba fe ba sepetlele gore at least bana ba ba dumelele gore ge ba ka tla re ya go nyaka information ya gore ngwano ga gabo ke kae
ba bolele gore mmage kwa kae gore ge ngwana e ba le bothata re tsebe re mo phasetša ka fane ya mang ene se ga bo rena ga botse ge re ya nneteng a se nyale ngwana se nyala ngwana le mmage so ke bothata bo re gatlhanang le bona so taba ye moruta e tlhakatlhakantšhitše batho ba bantši go dikgoro tše ntšhi tše ke di boneng ka yona seemo sa go swana le se batho ba bantši ba lla ene dilo tša bona a di loke a di nape di ba gabotse so re swanetše gore re nyake tsela ebile re be re nyake taba ya gore re tle re kgone go lokiša setšo sa segagabo rena gore dilo di tle di kgone go sepela gabotse kudu tabeng e ba e leng gore ba šetše ba le gona bana bao re ka ba thuša thušo ke ya mohuta mang morota ka sedimo re kgona go nyakela motho fane ya gage gore ko a kae kudu ya gabo mmage a kere lebaka la gore ngwane o mongwe le o mongwe ga a phasa swantše a bitše badimo ba bommage ene re tsebe ga ga bommage re ye go kokota ba re dumelele re kgone go atlantšha medimo ya bommage le ya gabo rena re le ba ga botate ga gone gore ngwana a topiwe morota ene o ka se re le mosadi wa tla o swere ngwana wa re shu ke tswa go motšea kwa ga mang mamma o kwanela gore ngwana a se mogopo ga a thupiwe ngwana ga se mogopo ga a thupiwe o e bea gabotse ene bana ba bantšhi ba ba leng ka gare ga seemo se go fitlha nakong ye ntšhi ya gore o kry-e le gore ge ba thoma ba botšiša dipotšišo ga ba kgone go ka ba araba a kere taba ye morota ya go hloka ngwana ka segagabo rena be ba re ge morota a hloka ngwana ba lebelela bana ba morota gore ke ba bakae wa tšwa o tšere ngwana o moteo o mo file rakgadi ore rakgadi ngwana a tšwa go thuša re tšhaba eng go wa go tšea ngwana o re sa tsebeng gore ga gabo ke kae rakgadi ga a thušitše ngwana o la godile go sasa ngwana o la nedempho ngwana o la o tlo boa o tlo nyalela rakgadi ngwetši ya lapa le la rakgadi la tsoga jwale ba e leng gore ba šetše ba tšerwe ene dilo tša bona di a senyega ga di sepele gabotse ba ka gare ga tlhakatlhakano ga ba tsebe gore swantše re bereke jwang ka batle re ba nyakele gore ga gabo bona ke kae ga gabo mma go bona ke kae ba faneng efe ba bina eng then ngwana ga a phasa mo la tsebe gore nna ke mokete ke matlala ke mmina tlhantlhagane ba gešo ba tswa bohlabatšatši then ngwana a kgona go nyaka ba gago ene nthwe ke bontšhe mo morota gore a e tshwenye bana fela gopola gore morota go šetše o le morota so o nyala mosadi e le gore o ile a fa batho bana potšišo ke gore go mosadi wo a ka go botša gore ke file batho bana na a ka go botša gore nna ke be ke ne ngwana ke ile ka mošia sepetlele ka re batho ba motšie na ntwe ge e le gore mmago ngwana o a phela o file batho ngwana o tsebe gore o file ba ga mang le wena ka bo wena e tlo go tshwenya ke gopola ke thuša mme o mongwe o ile re ga a fetša go fa batho ngwana mme o la tsena ka gare ga lenyalo la monna wa go ema gabotse wa go ba le sa gage ba re ba nyaka ngwana rakatana le mme ola go fitlhelela mo dipheko di reng monna mo go na le sepipimpi sepipa molomo go na le khupa marama ga e tšwe sephiri se tšwelele molaleng go ne le e leng gore a ba go botše yona fitlhelela mme ola re a ke le botše nnete ke tlogetše ngwana kae ka lebaka la gore kua moragong a senke ke kwana le papa go ngwanong badimo ba re ba nyaka ngwanola gobane mo a leng gona o a tlaišega re ile ra sepela tsela ya mo mmeo e leng gore o ile a iša ngwana gona ka mahlatse re ile ra fetša re tseba gore ngwanola o tšere ke ba ga mang mme o la feleletša a tseba gore ngwana gage o kae a kgona a lokologa a e ba le ngwana so taba ya ngwana a se taba ye bonolo go ya le ka mokgwa motho mongwe le mongwe a ka naganang goba
a no tšea gore ngwana la ge ke mo adoptile kwaka se ga gabe rena se a gana ene go ba šetšeng ba le gona ba leng ka gare ga ditlaišego a batle re ba nyakele gore ba bina eng ke ba gamang gore dilo tša bona di tle di kgone go loka a gopole gore se name bohlokwa ge o se wa nyalwa ke ya bommago ene moruta Mroka. ge o kare o kgopetse ngwana o dutse le yena ngwana a gola ga bommage ba tlo monyaka a ke re mmage a monyaka medimo ya ga bommage e tlo monyaka ene ge medimo ya bommage e monyaka e tlo senyetša mang e senyetša ngwana and then ngwana o santse a direng a kry-e badimo bale and then a bolele le bona and then ba kgone go molokolola and then ba ka molapeng le batle ba kgone go nyaka pudi ba tsentšhe ngwana mo faneng ye a le mo go yona ga botse gore ba ka mo ba mo amogele ba kgone go kwana le bale e se gore ngwana a hlanamele batho ba ba mo godišitšeng re no nyaka gore ngwana dilo tša gage di loke di be ga botse le yena a kgone gore ga a kgopela go dilo tša gage di loke wa tseba go bohloko ntate Moruta gore o le ngwana se ka tseba gore mmago ke mang papa go ke mang o sepele dingaka o patele o ye kerekeng o rapele mara o feleletše e le gore ntho nngwe le nngwe ye o e kgopelang go medimo le badimo ba geno ga go ne le ye tee ye e leng gore yalo o thekga lapa ga le thekgege o nyaka mmereko ga o hwetše sekolo se tsene mara go a swana ke lebaka lang ke lebaka la relo tša gago di phikile ke medimo ya geno so batho ga ba tle re tle re ba nyakele kudu bona ba e leng gore ba bolaya ke go phetha ditaelo ga ba kgone go kwešiša gore bothata ke ene batho ba go swana le ba kgona go ba le leswiswi le lengwe la sedimo le e leng gore ge o le lebelela gantši o le ngaka o no ba mo gongwe o sa tsitsinkele dipheko tša gago ga botse o ka kry-a o kare ke thokolosi gante e se thokolosi e le bothata ba gore motho o sepela le leswiswi la sedimo le e leng gore ke la mokgalabe o mo tsogela maatla o wa monyaka and then ntho nngwe le nngwe ya e phethang e ba godimo ga leswiswi so a re nyakišeng batho ba ga bo bona Mroka di kwagetše ya motho a ka ipsina ka go theletša kudu a nyako anya seo se swereng ya gore a tla tsebe gabotse gore ka moso go direga eng mo bophelong